Alore i sorestants de famee dai Levits a erin dal predi Eleazar, di Giosuè, fi di Nun, e dai sorestants des fameis de tribù di Israel. Cuant che a jerin cemò a Silo, te tiere di Canaan, eur diserin: Il Signôr, a mieç di Mosè, al à dât ordin che nus dedis un pocje di citâts di là stâ e lôr passons pai nestris nemâi. E cussì i israelits ur derin ai Levits, su la lôr part, daûr ordin dal Signôr, lis citâts in merit cui lôr passons. Si tirà a bruscete pe famee dai Cheatits. Ai fîs dal predi Aron, fra i Levits, ur toçarin 13 citâts de tribù di Giude, di Simeon e di Beniamin. A chei altris fîs di Cheat, daûr de lôr fameis, ur toçarin 10 citâts de tribù di Efraim, di Dan e de mieze tribù di Manasse. Ai fîs di Gherson, daûr de lôr fameis, ur toçarin 13 citâts de tribù di Isacar, di Neftali e di mieze tribù di Manasse in Basan. Ai fîs di Meari, daûr de lôr fameis, ur toçarin 12 citâts de tribù di Ruben, di Gad e di Zabulon. I israelits ur destinarin ai Levits chestis citâts cui lôr passons a bruscete, come che al veve ordenât il Signôr a mieç di Mosè. De tribù di Giude e de tribù di Simeon ur derin lis citâts che a son segnâts i nons chi sot. La part dai fîs di Aron i toçà par prin a la famee dai fîs di Cheat, ai fîs di Levi, che il prin lot al jere il lôr. Ur toçarin Kiriat Arbe, a lis citâts dal pari di Anac, ven a stâi Ebron, su la mont di Giude, cun ducj i passons dulintor. Però la campagne di cheste citât, cui siei borcs, je derin a Caleb, fi di Jefune. Ai fîs dal predi di Aron ur derin Ebron, citât di pupîl par chel che al à copât, cui siei passons, insiemi cun Libne e i siei passons, Jatir e i siei passons, Estemoe e i siei passons, Colon e i siei passons, Debir e i siei passons, Ain e i siei passons, Jute e i siei passons, Bet Semes e i siei passons, in dut nôf citâts coltis a chestis dôs tribù. De tribù di Beniamin, Gabaon e i siei passons, Ghebe e i siei passons, Anatot e i siei passons, Almon e i siei passons. Cuatri citâts. Citâts dai predi fîs di Aron, 13 citâts cui lôr passons. Rivuart aes fameis dai fîs di Cheat, ai Levits che a restavin framieç dai fîs di Cheat, lis lôr citâts lis tirarin vie de tribù di Efraim. Ur toçà Sichem, citât di pupîl par chel che al veve copât, cui siei passons, su la mont di Efraim, insiemi cun Gezer e i siei passons, Ghibsaim e i siei passons, e Bet Coron e i siei passons. Cuatri citâts. De tribù di Dan, Elteche e i siei passons, Ghibeton e i siei passons, Aialon e i siei passons, e Gat Rimon e i siei passons. Cuatri citâts. De mieze tribù di Manasse, Tanac e i siei passons, Ibleam e i siei passons, dôs citâts. In dut 10 citâts cui lôr passons, pes fameis che a restavin framieç dai fîs di Cheat. Pai fîs di Gherson, di famee levitiche, a destinarin de mieze tribù di Manasse, Golan in Basan, citât di pupîl par chel che al veve copât, e Astarot cui lôr passons, dôs citâts. De tribù di Isacar, Chision e i siei passons, Deberat e i siei passons, Jarmut e i siei passons, En Ganim e i siei passons. Cuatri citâts. De tribù di Aser, Miseal e i siei passons, Abdon e i siei passons, Elcat e i siei passons e Recob e i siei passons. Cuatri citâts. De tribù di Aser, Miseal e i siei passons, Abdon e i siei passons, Elcat e i siei passons e Recob e i siei passons. Cuatri citâts. De tribù di Neftali, Cades in Galilee, citât di pupîl par chel che al veve copât, cui siei passons, Amot Dor e i siei passons, e Cartan e i siei passons. Trê citâts. Lis citâts dai fîs di Gherson, daûr des lôr fameis, in dut 13 citâts e i lôr passons. A la famee dai fîs di Merari, che al restave di Levi, i toçarin de tribù di Zabulon, Cocneam e i siei passons, Carte e i siei passons, Dimne e i siei passons e Naalai e i siei passons. Cuatri citâts. De tribù di Ruben, Bezer tal desert sul plan, come citât di pupil par chel che al veve copât, cui siei passons, Jaaç e i siei passons, Chedemon e i siei passons e Mefaat e i siei passons. Cuatri citâts. De tribù di Gad, Ramot in Galaad, citât di pupil par chel che al veve copât, cui siei passons, Macanaim e i siei passons, Chesbon e i siei passons e Jazer e i siei passons. Cuatri citâts. Citâts de legjitime dai fîs di Merari, daûr des lôr fameis, ce che al restave di dutis lis fameis levitichis, in dut 12 citâts. In dut, lis citâts che i Levits a paronavin framieç de tiere dai Israelits a jerin 48 citâts cui lôr passons. Chestis citâts a cjapavin dentri la citât e ducj i passons dulintor. Cussì par dutis lis citâts. Al è cussì che il Signôr ur à dât ai fîs di Israel dute la tiere che al veve zurât di dâur ai lôr vons. Lôr in cjaparin paronance e si sistemarin li. Il Signôr ur dè pâs su ducj i confins, propit come che al veve zurât ai lôr vons. E di ducj i nemîs, nancje un nol rivà adore di tignîur bot. Ducj i lôr nemîs, il Signôr ur ai metè ta lis lôr mans. Dutis lis promessis che il Signôr i veve fat a la cjase di Israel, nancje une nol jere falide. Dut al è lât in puart.